Kain batik seringkali menjadi perdebatan antara netizen Indonesia dan Malaysia. Batik secara resmi diakui oleh UNESCO sebagai Warisan Budaya Tak Benda Asli Indonesia pada 2 Oktober 2009. Meskipun kedua negara bertetangga ini memproduksi kain bercorak serupa, sejarah perkembangan, teknik pembuatan, dan filosofi motif antara batik Indonesia dan batik Malaysia memiliki akar sejarah yang berbeda. Secara global, teknik pewarnaan kain menggunakan rintangan lilin malam sebenarnya telah ditemukan di berbagai belahan dunia sejak ribuan tahun lalu, mulai dari Mesir kuno hingga India. Namun seni tekstil ini mencapai puncak keemasan dan estetika tertingginya di wilayah Nusantara. Tradisi membatik di Indonesia sudah tercatat sejak era Kerajaan Majapahit pada abad ke-13 hingga ke-15. Kegiatan ini berlanjut dan berkembang pesat di lingkungan keraton, Kesultanan Mataram, Kasunanan Surakarta, Solo, dan Kesultanan Yogyakarta. Kamu nanya dulu nih, batik itu dari mana? Batik dari Terengganu. Dari Malaysia atau Indonesia? Malaysia. Batik Malaysia, which is very different. Asal usul batik seringkali didapatkan. Ada yang kata daripada Malaysia, ada yang kata daripada Indonesia. Hari ini saya nak bagi tahu, bukan daripada Malaysia, bukan daripada Indonesia. Kamu nanya dulu nih, batik itu dari mana? Batik dari Terengganu. Dari Malaysia atau Indonesia? Malaysia. Batik dari Malaysia, guys. Batik itu sebenarnya dari Indonesia. Jawa. Hah? Dari Jawa, iya. Jawa kan? Tapi Jawa pun ada dekat Malaysia kan? Apa? Jawa pun ada dekat Malaysia kan? Iya. Tapi sebenarnya batik punya siapa? Batik dari siapa? Jawa. Iya, dari Jawa. Jawa kan Indonesia. Tapi Jawa pun ada di Malaysia. Iya sih. Gini. Sejak kapan Sejak kapan? batik ada di Malaysia? Dari zaman dulu-dulu. Oke lah. Jadi kesimpulannya, karena ada orang Jawa di Malaysia juga, jadi di Malaysia juga ada batik gitu. Ya gitu. Gitu guys, ternyata guys. Batik pada asalnya yang paling original, yang paling asli, yang paling sulung bermula dekat mana? Dekat Pulau Jawa, Indonesia. Jadi aslinya batik berasal daripada Indonesia. Itu yang korang nak dengar kan? Dah, puas hati? Happy? Tak happy lagi? Belakang korang kalau ada pentas, korang naik pentas tu, ada piala, piala tu tulis batik milik Indonesia, korang angkat-angkat piala tu. Angkat. Okey. Tak puas lagi? Tak happy? Nanti sebelum korang meninggal, korang pesan dekat keluarga korang, nanti masuk kuburan nanti jangan pakaikan kain kapan. Pakai kain batik, pakai baju batik, semua baju batik. Semua batik lah. Okey. Nanti dah mati pun bawa lah batik tu ke dalam kubur tu. Okey. Kan? Memang mengagungkan sangat kan batik tu kan. Jadi memang saya cakap dekat sini, batik yang paling awal aslinya di Indonesia. Ada orang Malaysia, dia suka pakai batik, tapi dia pakai batik Indonesia. So, apa bezanya? I rasa corak lain, warna lain, lagi modern sikit atau dia pun orang Malaysia maybe suka warna-warna ni. Batik butik, kami kerja dengan artisan Malaysia yang betul-betul yang buat batik betul, bukan like machine ke apa. You rasa salah tak kalau orang Malaysia ni dia ada batik di sini tapi dia pakai batik Indonesia? I rasa salah bila orang Malaysia pakai baju ataupun kain yang bukan batik betul. Batik adalah proses, bukan corak sahaja. Ada banyak brand dia buat yang macam corak atau motif tapi dia buat machine print. Batik adalah dengan proses wax. You kena pakai linen yang cair. Ada brands ke, ada orang pakai kain dengan corak dan motif machine print. Panggil dia batik. Bukanlah batik. Bila dia orang buat like machine print atau screen print, mestilah harga untuk buat tu lagi murah. So orang Malaysia dia selalu complain pasal like harga batik mahal. Tak, bukan sebab itu. So itu batik printing. Yeah, so kalau kita selalu sokong dan beli batik printing macam ni, kita tak support budaya dekat Malaysia. Batik Malaysia, which is very different than Indonesian batik, and that's very different. And technically, this is what we call batik Terengganu. Okay, for men with flowers.
I don't see why not. Okay. And yeah, basically this is it. And this is a sarong. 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 Oh, okay. You can wear it. You can use here. Yes. Here. Yes. So this is a batik handkerchief. Yeah, because again, start the Yes. cross-cultural relations right there. She could join you in your visit to Tajikistan. Jujur gue gak ngerti sama orang Malaysia. Malaysia ini berkali-kali mengklaim produk Indonesia itu menjadi produk khas negaranya. Sekarang yang terbaru nih, ada pengklaiman batik itu berasal dari Malaysia. Padahal udah jelas-jelas UNESCO aja itu udah mengakui bahwa batik itu adalah produk khas Indonesia, menjadi identitas bangsa Indonesia. Hal tersebut juga didukung oleh pendeklarasian dari Presiden Indonesia yang menjadikan batik itu sebagai satu hari atau satu momentum di Indonesia. Jadi memang ada yang influencer ya yang menggunakan motif batik gitu, dan dia tuh mengklaim bahwa produk tersebut adalah khas dari Malaysia. Padahal identitas batik sendiri itu namanya tuh dari Jawa, dari Indonesia. Jadi memang ada motif warna-warni dari Malaysia punya. Dan setahu gua namanya itu adalah ya kain warna-warni. Dia nggak bisa menggunakan identitas batik sebagai khas mereka. Soalnya Malaysia ini berkali-kali gua rasa ya mengklaim beberapa ciri khas Indonesia atau identitas Indonesia. Kayak makanan rendang. Malaysia tuh pernah mengklaim kalau rendang itu berasal dari Malaysia. Ini lucu sih kata gue. Terus juga nih ada salah satu akun X, itu dia bikin thread, kayaknya dia orang Malaysia, terus membenarkan apa yang dibilang bahwa batik itu berasal dari negaranya. Nanti gue kasih SS-annya. Aduh, kayak apa ya, pemikiran dia sangat sempit. Kalaupun dia memakai kata-kata motifnya itu berbeda, tapi dia itu nggak bisa menggunakan identitas batik atau nama batik itu sebagai ciri khas dari Malaysia. Karena udah jelas ya, patennya batik itu ya milik Indonesia doang. Kalau dia makai identitas kain warna-warni sih ya fine aja gitu. Asal usul batik seringkali didapatkan. Ada yang kata daripada Malaysia, ada yang kata daripada Indonesia. Hari ini saya nak bagi tahu, bukan daripada Malaysia, bukan daripada Indonesia. Rekod sejarah memberitahu kepada kita, batik dapat dijejak paling awal ke zaman Mesir Purba, di mana terdapat satu amalan melukis di atas kain menggunakan lilin dan umpama dengannya. Kain-kain pada zaman Mesir Purba ini dipanggil sebagai fayum. Juga batik wujud dekat negara China. Kita dapat lihat pada hari ini puak-puak yang mendiami kawasan Yunan, iaitu puak Miao, Buye dan Jia dekat sana sebenarnya memiliki seni batik mereka tersendiri. Dalam sejarah Melayu, antara rekod terawal merujuk kepada seni melukis di atas kain ini ialah daripada Tolatus Sultan yang ditulis pada abad ke-16 Masihi, yang melibatkan seorang Laksmana, iaitu Laksmana Hang Nadim, anak kepada Hang Jebat dan juga anak angkat Hang Tuah, yang ketika itu diarahkan oleh Sultan Melaka untuk pergi ke India dan mendapatkan 40 kain daripada sana. India pada ketika itu merupakan pusat tekstil yang sangat terkenal, menghasilkan kain-kain yang sangat berkualiti. Jadi tak heran kenapa Hang Nadim dikirimkan ke India untuk dapatkan kain berkualiti di sana untuk dibawa balik ke Kesultanan Melayu Melaka. Ketika dalam perjalanan, kapal Hang Nadim karam. Alhamdulillah Hang Nadim terselamat, tetapi hanya 2 dan 3 sahaja kainnya tempat diselamatkan. Jadi apa yang Hang Nadim buat? Hang Nadim lukis semula lukisan kain-kain tadi dekat atas dengan bermotifkan flora dan fauna seperti mana kain asal, lalu diberikan kain ini kepada Sultan Melaka. Ini antara rekod bertulis terawal yang bercerita kepada kita tentang kelahiran batik dekat alam Melayu atau Nusantara. Bukan sahaja dekat India, kita juga ada dekat China ketika zaman dinasti Sui. Pada zaman ini terdapat kewujudan kain-kain yang dilukis menggunakan lilin. Biasanya kain ini ialah ketika zaman China, kain yang digunakan ialah kain sutra yang sangat mahal. Kemudian pengaruh
kain daripada dinasti Suri ini sampai ke Jepun ketika zaman Nara, ketika abad ke-8 mesti. Kita dapat melihat kelahiran batik Jepun yang dipanggil sebagai Roket Suzume. Kain ini mengekalkan unsur-unsur budaya Cina seperti flora dan fauna, gunung ganang, pemain seruling, adegan memburu dan kebanyakan unsur-unsur yang kita boleh lihat dalam kebudayaan Cina. Malah ada yang berkata kalau macam tu janganlah orang Malaysia guna perkataan batik, guna perkataan lain. Saya nak berhujah kat sini sebab pertama kita kena tahu perkataan batik bukan hak eksklusif bahasa Jawa. Kita dapat melihat kewujudan perkataan batik dalam bahasa Proto-Austronesia yang dipanggil sebagai bacik. Dan kemudian perkataan bacik ini yang bermaksud bertatu, melukis dan seumpama dengannya tersebar dalam banyak kalangan bahasa dalam keluarga Austronesia, termasuklah bahasa Jawa dan bahasa Melayu. Sebagai contoh, kita ada dalam bahasa Formosa yang di mana terdapat kosa kata feksik yang bermaksud amalan mencacah tatu dan juga melukis. Juga saya cadangkan kepada kawan-kawan Malaysia saya, tanya kepada orang Kadazan dekat Sabah apa maksud perkataan botik dan wotik dalam bahasa mereka, dan anda akan dapat tahu bahawa sebenarnya perkataan ini wujud dalam pelbagai bangsa dalam kerumpun Austronesia. Jadi macam mana kita nak layan isu batik ni? Senang. Batik dah wujud sebelum Malaysia wujud pada 1957. Batik dah wujud sebelum Indonesia wujud pada 1945. Jadi ianya bukan hak eksklusif sebuah negara semata-mata. Sebelum Malaysia dan Indonesia wujud, batik dah wujud dekat China, dah wujud dekat Empire Mesir Purba, dah wujud dalam Kesultanan Melayu Melaka dan Catatan Kisah Hang Nadim, dah wujud dekat Jepun, bahkan dah wujud dalam bahasa Proto-Austronesia yang boleh dikira 3,000 tahun sebelum Masihi. Bahasa itu mula dipertuturkan dekat muka bumi. Jadi senang saja orang Indonesia boleh berbangga dengan batik mereka. Kami orang Melayu dekat Malaysia boleh berbangga dengan batik kami, dan pelbagai suku bangsa lain yang mewarisi teknik melukis kain menggunakan lilin juga boleh berbangga dengan batik mereka. Akhir kata daripada saya nak bagi tahu yang saya sebenarnya ada satu event forum bersama dengan sahabat saya Ahmad Faizal dekat Kedah, dekat Sungai Petani. Anda boleh lihat dalam poster ini pada 27 hari bulan. Kita jumpa dekat sana bersama dengan saudara saya Ahmad Faizal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, itulah komentar orang Malaysia tentang asal-usul batik yang benar menurutnya. Kain batik ini sering menjadi perdebatan antara kedua negara ini. Sejarah yang sudah lama dan panjang membuktikan bahwa kain batik ukir itu berasal dari Indonesia, bahkan sudah ada dari zaman Kerajaan Majapahit. Nah, kalau teman-teman gimana pendapatnya? Jangan lupa tulis di kolom komentar. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.